Станислав Романович, Агростартап бырагыраама туһунан баһылса биһиэхэ билиһиннэрэрэ. Таатын бу биһиэхэ Агростартап диэн программа 2019 сылтан аҕаламмыта. Федеральная программа нас проект быһыытынан. Бу Агростартап программа биһиэхэ поддержкалыыбыт именно личное подсобное хозяйство, ол аата чааһынай дьоннорбутугар диэн. Уонна КФХ буолбут дьоннор год создания кытталларыгар. Ол аата маннык быһааран технотон год создания диэн холобур бу 2021 сыл буоллаҕына 2021 сылга регистрацияламмыт дьоннор киирэллэр. Или уонна биһи бэрээдэкпитинэн ЛПХ-лар киирэллэр. Ол биһи бэрээдэк критерийбитинэн бу ЛПХ-лар була үс сыл иһигэр ипыннан ипылы сылдьыбатах дьоннор диэн киирэллэр. Икки сылга буолла хэттон биэс киһи ылла. Хаама хүрүнэ диэн бу личное подсобное хозяйство туттарыгар сүөһүннэн, сылгыннан араас хайысханан барытынан буолар. Онно биһи туохпутунан программанан сүөһүнэн дьарыктанар дьоннорго 5 миллион көмөнү ылыахтарын атын хайысханан бар буолта 3 миллион холобура. А так бэрээдэк быһыытынан ити неделимый фонд диэҥҥэ СХПК-ҕа чилиэнинэн киирэр буоллахтарына 1 миллион эбии ылыахтарына. Ол аата ынаҕынан барар дьоннор холо 6 миллион ылы барар. Онтон ити 3 миллионнаах ылар дьоннор 4 миллион ылы барар. Үчүгэй диэн бу личное подсобное хозяйство регистрацията тыа иһигэр тыа иһигэр бу нэһилиэнньэ буолуон наада критерий быһыытынан. Олор бу ити программанан биһиэхэ бу куораттар, ону бу пригород куорат кэннэр киирсибэттэр. Ити программа, госпрограмма федеральнай туунан хэп. Ону бу тыа иһигэр олорор дьонума киирсэллэр. Туох саҥа уларыйыылар киирэллэрий? Холобура бу үһүс сылгыт буоллаҕа холобура үлэлээбитэ дии Агростартап программа. Хаҥа уларыйыы киирдэ, ити уларыйыы киирбитинэн 2 миллион 2 миллион иһигэр ылар буоллаҕына бэйэтэ үлэһитинэн ааҕыллар буолла. Ол аата үлэһит бэйэтэ ааҕыллар буолла. Онтон 2 миллионтан элбэх уммаалар буоллаҕына уже биир киһини эбии ылар диэн буолла. Ити основной уларыйаан эти. А так болотун бу агростартапка кыттарга буоллаҕына это личное подсобное хозяйствонан кыттар ордук диэн саныы этиэххэ наада. Холобура год создания КФХ ИП киирэр буоллаҕына ити ылбыттар регистрацияларын тэрилтэлэр киирэр Соответственно, быйыл конкурс ааспатах буоллаҕына эһиилигэр уже киирбэт. Онтон ЛПХ буоллаҕына быйыл киирэн кыттан баран киирбэтэҕинэ эһиилигэр эмиэ кыттан хаһан киириэр дылы кыттыан сөп. Уонна биһиги бэрээдэк быһыытынан оту хонук иһигэр кыайдаҕына регистрацияланан регистрацияланана КП ИП буоллаҕына дальше биһиэнэ соглашение түһэсин сумманы биэрэбит диэн Онон чааһынай ити ЛПХ-лар кииселлэрэ ордук. Ордук хаттык улуустартан элбэх үлэ киирэрий? конкурска кыттаһан? Илин эҥэртэн эттэһин кыттааччы элбэх. Ханнык хайысханы ордук туталлар? Уехал буллатын хайысхабыт була арааһынай, но в основном ынаҕынан баратылар. Интэриэһинэй баа үлэлэр бааллар да? Интэриэһинэй үлэлэр бааллар. Холобура биһиэтин растениеводство өттүнэн клубника үүннэрэбит диэн растениеводство эт уотунан били клубневай диэн баар мүөтүнэн бараллар араас направление бар. Балаһыанньа хаһан тахтыаҕай быһыллааҕы? Балаһыанньаттан бу этэлгылы биһээти он госпрограмма туохпут уларыы киирэ турар буолан билигин изменение буолатарар. Бу холобура хаҥа требованиянан отук хонук иһэр биһи пара это отбор ыытыахтаахпыт хомуйан документ хомуйуохтаахпыт. Былырыыҥҥы постановлениебытыгар уларытыы киирэ турар. Өлүһүн була Билигин данное время уларыйыы киирэ турар, он көрбүт была согласование баран примерно согласование бардаҕына биир ый курдук буолуо, онтон биир ый ити эппитим курдук отбор отбордаан документ хомуйдахпытына май июнь диэки буолуо конкурспут.